Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, SEJD, realiza enkontru ho Fundasaun Hadomi Timor, hodi lansa internet saudavel no workshop internet saudavel. Lansamentu internet saudavel no workshop internet saudavel ne'e hala'o iha salaun SEJD, kinta-feira, loron 12, fulan Maiu, tinan 2022. Diretór Nasionál Kriativu Juventude, Cesarino da Silva, hateten, internet saudavel hanesan parte ida husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, ne'ebé kada tinan sempre halo ba joven sira. Internet saudavel ne'e hanesan parte ida atividade husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, ne'ebé kada tinan ita sempre halo ba joven sira. Objetivu husi atividade ne'e, oinsá atu sensibiliza informasaun sira ba ita-nia alin joven sira, liuliu estudante sira, ho idade 15 até 24, atu oinsá bele utiliza média sosiál, liuliu internet, utiliza saudavel no responsavel. Signifika katak, wainhira ita-nia joven sira atu utiliza média sosiál karik, uza ba interese, ba estudante sira karik, oinsá atu bele halo peskiza ruma ba sira-nia atividade hanesan estudante. I mós ba sira ne'ebé maka hanesan joven baibain, bele haree esperiénsia seluk ne'ebé maka bele aprende iha média sosiál, hanesan YouTube, kona-ba tutoriál sira ne'ebé bele ajuda sira-nia atividade loron. Atu evita oinsá para joven sira labele fahe informasaun ne'ebé informasaun hoax ka la'o sira. I mós atu share informasaun sira ne'ebé mak bele difama ita-nia maluk ka ita-nia país. Objetivu husi atividade ne'e atu sensibiliza informasaun ba joven sira, liuliu estudante sira husi tinan 15 to'o tinan 24, hodi bele evita informasaun falsu sira, no mós labele fahe informasaun sira ne'ebé difama ema seluk. Workshop internet saudavel, i antes ne'e ami iha servisu hamutuk em termos de informasaun, atu hatene kle'an instituisaun nia servisu, i konsege tanba hatene katak instituisaun Hadomi Timor hanesan fundasaun ida ne'ebé mak ko'alia halai ba iha teknolojia informasaun no komunikasaun. Entaun, ami hetan priviléjiu ida servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, para atu bele fó formasaun ka workshop ba iha foin-sa'e sira, atu konsiensializa ita-nia joven sira para atu bele hatene utiliza internet ho di'ak, tuir nia regra, seguru, i depois evita ameasa sira ne'ebé mak akontese, tanba ita hatene média sosiál iha mós impaktu lubuk ida, depende ita-nia utilizasaun, utiliza di'ak, ita hetan benefísiu di'ak, em termos de informasaun, edukasaun, referénsia, tantu mós ba iha negósiu ninian, tantu mós ba iha vida polítika ninian, mas karik ita utiliza la ho koñesimentu ne'ebé mak di'ak, bele impaktu fali ba ita-nia an, tantu mós ita-nia família, tantu mós ba ita-nia nasaun. Diretór ne'e mós hatutan, tuir planu formasaun ba joven sira sei realiza iha munisípiu hotu, hahú husi munisípiu Lautém, remata iha fulan Juñu. Entretantu, Diretór Fundasaun Hadomi Timor, Abraão Monteiro, esplika, Fundasaun Hadomi Timor hanesan organizasaun naun-governamentál ida, bele servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, liuliu ba iha workshop internet saudavel nian. Fundasaun Hadomi Timor mak organizasaun ne'ebé ko'alia kona-ba teknolojia no komunikasaun, liuhusi formasaun ba foin-sa'e sira, bele konsiensializa joven sira hodi uza internet ne'e ho di'ak. Partisipa iha atividade ne'e mak diretór, staff no partisipante sira. Reportajen Ana Rosário, Televizaun Timor Post.